Ini gue makan, dibayarin sama si Us-Us. Nah sekarang lo minta lagi ke gue. Ya udah, Uus mana? Ini. Pinjam duit 50.000 aja. Nggak ada. Lo usahain kek. Hah? Usahain kemana kek? Dia mah orangnya kayaknya baik nih. Dia mah orangnya... Wiwit! Anyar. Piye, piye? Enggak, udah nasi. Berapa kali, Bang? Ya, kalau bisa 100. 100. Iya. Bang, tapi... Ya, iya. Wah, lu payah lu. Kalah sama dia. Dia push up-nya aja banyak. Gimana banyak abang naik di situ kalau push up sendirian, abang jangan di sini. Saya bukan apa-apa, Bang. Bawa paku payung. Nggak ada. Mimin. Iya. Minta. Apa? Ayo Mimin minta tulang sama dia. Lo tau nggak kerupuk asalnya dari mana? Dari Ciamis. Enggak lah. Tasikmalaya. Enggak salah. Dari... Kerupuk dari mana? Menurut sejarah. Iya. Kerupuk itu adalah. Dari sini lo ngambil. Lah emang dagangnya di situ, emang dagangnya kan dagang naruhnya di situ. Useh, sombong banget makan nasi kucingnya pakai nendang. Ah, iya dong. Kucing kan nggak pernah ngigit. Iya. Enak banyak banget itu makannya, Bang. Lagi lapar banget ya. Lu nggak makan? Berarti lagi banyak duit ini. Hah? Lagi banyak duit ini berarti kalau begini. Banyak duit di mana? Ya abang, makannya sampai numpuk begitu. Lah, ini bayarin. Buset, siapa yang bayarin? Lu. Lah kok saya? Oh, gara-gara saya tadi gitu, minta bantuan abang. Nah iya dong, semua ada. Saya nggak punya duit. Timbal pulangnya. Timbal balik. Balik sama pulang sama. Iya. Balik sama pulang kan sama ya. Dia nggak percaya aja. Iya, Bang. Hai. Saya nggak, kan si Mimin belum ngasih DP sama saya, belum ngasih panjer. Jangan berisik, Kapten Amerika lagi makan. Seragam udah pas, seragam udah pas. Seragam udah pas emang. Kapten sama Caca. Kapten sama Caca katanya. Dia nggak mau Amerika. Ya. Emang tetap harus saya yang bayarin? Iya dong. Bang Jarwo, Ya. pinjam duit dong. Pinjam duit. Ini hari, ini lagi pandemi, susah. Gue nggak punya duit. Ini masalahnya buat kelangsungan hidup saya. Saya kan minta bantuin sama Bang Komeng. Kalau misalnya saya nggak bayarin, tergagal usaha saya. Nah kalau Mimin udah bayar ke saya ganti. Lah gue minum kopi pahit di sini tadi bawa gula sendiri. Nggak ada kerjaan. Apa? Tempe dikawinin tahu. Biar beranak banyak, aku nggak perlu belanja lagi. Ya, ntar gue ngomong sama Komeng. Kan keramasin. Meng, gue pinjam duit dong. Hmm? Pinjam duit 50 aja. Ini gue makan, dibayarin sama si Us-Us. Nah sekarang lo minta lagi ke gue. Ya udah, Uus mana? Ini. Pinjam duit 50.000 aja. Nggak ada. Lo usahain kek. Hah? Usahain kemana kek? Dia mah orangnya kayaknya baik nih. Dia mah orangnya... Wiwit! Anyar. Piye, piye? Enggak, udah nasi aja sama tahu cukup. Pakai mau ditambahin rempeyek. Piye? Udah ngomong. Gocap, gocap. Tembak langsung. Gitu. Mau pinjem duit. Bukan tembak begitu. Oh, I love you gitu. I love you. Iya nih. Hah? Iya nih. Iya toh? Apa sih? Pinjam duit. Oh. Ya ilaha illallah. Sarang burung. Sarang ya. Oh, sarang ya. Wes ngomong, pinjam duit gitu ah. Lama amat lo kayak gini. Ngapain? Bukan. Bosa basi ae, iki lho tak Kalau buka baju. Tahu. Udah nih, hujan nih udah nih. Ini warung kayak daerah kota. Rupiah. Rupiah, rupawan dan berkah. Itu mau bahan lawak. Macem-macem aja. Dah sini. Baju saya dikata toplok kali. Ya sini. Nah, makasih ya. Neus. Aneh bilang juga apa? Kasih. Ya kan? Kalau Bang Komeng ngomong begitu orangnya, nggak tega sama temen. Bang emang orang miskin semua. Nih, Hah? buat bayar tadi abang makan. Jadi berapa ya? 1, 2, 3, 50.000. 50.000. Nih, Ya. kan duit lo. Tuh, balik aja. Sip. Kos, Dah lunas. Tadi pinjem duit. Gak usah dipikirin. Yang penting beres, gua gak punya utang. Bener nggak? Ya, ya. Lu kan wanita cerdas. Kerah dan sedikit ada endas. Iya toh? Paham? Ya, paham, paham. Berarti abang jadi ya. Udah nggak ada Kan udah saya bayarin. Ya. Bantu saya ya. Oke. Dung, Tapi gini, urusan lo gimana? ini bang, saya lagi bingung nih. Soalnya si Mimin nyuruh saya kamuflase. Wah, Gak usah khawatir. Iya. Sekarang ikut gue. Ikut ngapain bang? Ya udah soal kamu pasti itu lo nanti gampang urusan. Ayo, gue paham ya. Iya. Oke. Astagfirullah. Oh. Mbak, Gaya lu Min, kayak kerupuk alot. Agnes Mo ada Kayak apa? Kerupuk alot. Kok lu ngomongin kulit lu sendiri? Aku sebenarnya lagi nggak bisa ketawa. Kenapa Agnes Mo Mimi? Aku lagi bingung. Langit hendak berbicara pada malam itu. Cakep. Sepoi-sepoi. Aduh, Gue gemes banget sama kakek-kakek. lo kayak anak Gue sebenarnya mau nanya sama kalian berdua. Aku mau jawab. Iya. Iya. Kalian lihat Daus nggak? Enggak kan? Barusan tadi. Tadi lihat, lu yang jawab kok lu. Ya kan aku nanya, kalian lihat Daus nggak? Enggak kan? Yang benar. Iya, tadi mah ada. Kok bisa? Gue, lo kalau nanya yang benar. Gue ini sama lu bisa end. Lu jangan pada bercanda deh. Gue serius nanya nih. Lihat Daus nggak? Gue tuh lagi kebingungan. Tadi. Tanya sama Caca tuh. Tadi. Iya gimana Ca? Lu lihat Daus nggak? Aku seperti kan melihat dia ada duduk di sini. Tadi ada. Sekarang kemana? Kok bisa nggak ada? Tadi sama si Kompreng dia pergi. Iya. Sama preman. Sama Komeng. Ya udah deh. Katanya mau persiapan untuk reuni katanya gitu. Persiapan buat reuni. Ya. Iya. Ngomong-ngomong reuni nih, Cak. Lu bisa nggak sih make up? Lu bisa ya sambil ngomong ngegares lu ya. Kalau lagi galau gitu, bawaannya mau makan. Jadi lu bisa nggak bantuin gue make up? Wah, bisa. Bener. Gampil iku, gampil aku dulu di kampung itu MUA. Apa tuh? Make up ayam. Make up artis. Iya, itu maksudnya. Make up ayam. Ya gitu make up, aku jagoan wes. Nah, soalnya tuh reunian aku tuh buat malam Jumat. Wes, percayakan padaku. Oke deh, langsung. Saiki Bantu tak- aja Oh, make up. tunggu, Cak, ada. Kasihan nih Min, sini Min. Ya. Iki Ini taruh napis sih orang udah mau ini juga lu. Udah mau diadain mas aja lu ngegares. Oke, ojo ngaca dulu ya. Bener ya, yang cantik. Iya, set. Set. Merem, tunggu. Yang cantik loh, Mbak Caca. Ini buat reunian Malam loh. Jumat kan? Iya, acaranya. Malam Jumat iku wis. Aku hafal banget. Yes. Nah, ini udah cantik. Perfect. Kalau Aku make up ke toilet dulu sebentar. Kenapa? mau ngapain? Tadi ketinggalan jam tangan. Oh, kirain mau. Cantik. Bener ya? kan? Iya. Nanti aku make up-nya kayak gini contohnya buat Yes. buat nanti reunian ya kan? Betul. Itu ada kaca. Itu Mana? untuk Gak ada kacanya kok. kebola. Coba aku jalan dulu kali ala model ya. Iya. Coba jalan. ya. Coba Min. Iya. Musik. Musik. Ngobrol lu ya, ngobrol lu ya. Musik, kayak musik. Lu lama-lama kayak Bubaria sama gengnya tau gak lu? Lo mau musik apaan? Musik cantik. Oh.